Journal quotidien, l'actualité ça dure un jour, mais là c'est 3 à 12 mois. Allumette, 6 mois. Capote anglaise, préservatif, 9 mois, 6 percées. Ticket de bus, 1 an. Mégot de cigarette, 1,6. Chewing-gum, 5 ans, vous avez compris. Sac en plastique, 450 ans. Verre, 4000 ans. Alors j'ai ajouté déchets atomiques, plutonium, 24 000 ans. Uranium, 4500 milliards d'années. Pour un fond, le soleil, il y en a pour 4 millions d'années. Et j'ai ajouté leur connerie éternelle. Bon. Alors, on espère s'en sortir quand même, malgré ces conneries. Même Vigneault, il dit que le monde a commencé par une sorte de tigue-tigue-tigue d'âme. Alors, je pense que ça finira aussi comme ça. D'accord, Jackie, hein, tout est chanson. Chanson dédiée à tous ceux que l'on dit différents. Émile, l'idiot du village, qui fauche les talus, sonne les cloches, creuse les tombes, boit des verres au bistrot. Émile, débile, léger. Dans son covid aux émolettes, un peu comme des amulettes, l'allure à peine militaire, ses armes à lui c'est un sourire, quelques grimaces qui font rire, gaz et filles sous le réverbère. Émile, débile, léger, s'en va faucher un petit boulot que la commune lui a donné. Escalier en colimaçon, entorse fine au droit canon, chapelet de jurons balbutie, les poutres grincent dans le silence, la cloche doucement balance, et guerre aux chrétiens qui roupillent. Émile, débile, léger, s'en va sonner un petit boulot que le bon Dieu lui a donné. Noble Soulon qui soliloque, ôte la prise des jukebox, crime de lèse cafetier, la somiche lui compte ses sous, le patron fait les pas si fous. Dommage qu'il ne soit muet. Émile, débile, léger, s'en va trinquer d'un petit bistrot, méchante Jean se fait vider. Seul dans l'immense cimetière, avant les pleurs et les prières, l'âme transite par ses poches, tranche de pain, morceau de brie, les fantômes qu'en meurent d'envie s'effacent au premier coup de pioche. Émile, débile, léger, s'en va creuser un petit boulot que la mort lui a donné. Sous son chapeau couleur des blés, ses rêves secs sont ficelés. Seul maître à bord à la moisson, range les bottes sur le char. Quand même chance de l'avoir, dit-on le soir dans les maisons. Émile, âgé, léger, s'en va glaner, de petits mots manque la vie lui a donné.
Émile, agile, léger, s'en va glaner. De petits moments que la vie lui a donné. Et puis merci à Jackie de cette attention qu'il a prêtée toujours aux plus petits. Et justement, j'ai. Il faut dire. Jackie, des livres profonds. Voilà, vous dire, hein, d'abord, je vous dis juste en deux petits mots ma vie. D'abord, j'ai été veuf pendant près de 10, 12 ans. Alors, les copains, courage, Chédère, courage. Ça foutait le blues, hein, comme ils disaient ça. Et puis, il y a 10 ans, et les copains, je me marie, je trouve une amoureuse. Courage, Chédère, courage. Et puis, il y a 7 ans, Aïna et les amis savent très bien, est née Lydie. Et les copains, j'ai une petite fille. Courage, Chédère, courage. Mais c'est pas tout. 1er avril, c'est pas une farce, je suis retraité. Et les copains, j'ai la retraite. Courage, Chédère, courage. Faudra savoir s'occuper. Et puis, j'imagine que dans 10, 15, 20 ans, je serai mourant sur un lit. Et les copains, hein. Quoi, Chédère, quoi. Ils sont plus là. Tout ça pour dire que j'ai, à l'époque aussi, j'avais écrit, hein, je ne vais pas l'acheter maintenant, j'avais chanté le blues du beau, vous vous souvenez. Voilà. Si tu me prêtes ta trotte, je prête ma soeur, ces trucs-là, voilà. Blues du beau. Mais maintenant, grâce à ma nouvelle belle famille, j'ai un beaufre préféré. Mon beaufre préféré ne vote pas UDC. D'ailleurs, il n'a pas le droit de vote, comme les gosses, les arbres, les oiseaux ou les marmottes. Et les femmes, il y a à peine quelques lustres. Il est grand temps pourtant de tous les écouter. Mon beaufre préféré ne lit pas le journal. Il en fait un chapeau où on scrute comme le ciel. Les images essentielles, ah la belle hirondelle. Mon beau préféré n'est pas médecin, mais mieux qu'un carabin, il sent quand on n'est pas bien. Alors sa main sur mon épaule, dans mon cœur, c'est un baume. Mon beau préféré n'a ni or ni argent, il n'achète ni ne vend, mais donne riche bonheur quand en promenade, il partage son 4 heures. Mon beauf préféré pourrait faire un bon pape, ses bulles sont de savon, légères et sa leçon, et Notre-Dame des Bois lui parle tout bas dans un bienheureux patois. Mon beauf préféré est un peu différent, il aime tout le monde avec le même élan. Un gène, son gène, lui a joué ce tour d'un petit plus d'amour. Bonne fête, Pascal Ier, mon beauf préféré. Et pour terminer avec le beaufre, une fois, j'en ai de balade avec Lydie, mon beau-frère, Marie-Paul, et puis je dis à ma belle-mère, vous savez, avec Pascal, avec Lydie, je suis à l'université, je touche à l'universel. Comme ils voient une vache, une abeille, enfin vraiment, c'est du zen, vraiment. Et puis ma belle-mère me dit, mais Pascal a été à l'université. Une fois, il s'était perdu. Il est arrivé sur les bancs des professeurs et tout ça. Et le recteur a téléphoné à la maison pour dire, venez chercher ce jeune homme qui manifestement n'a pas sa place ici. Alors, vous savez aussi que je suis aussi psychopédagogue de métier et je fais toute une théorie pour montrer comme quoi c'est sa place à l'université. Et je pense que l'université n'est plus justement universelle. Elle devient technocrate. Mais que l'université s'est coupée de tout un monde qui permettrait de vivre une réelle universalité. Point. Voilà. Alouette Jean Asselin. J'ai trouvé un patron. Pas trop con, j'ai trouvé un patron, pas trop con.
ensemble. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. Veux-tu poser cet outil? C'est déjà 11h30. L'apéro, qui va le boire? Je ne tolère aucun retard. Bonjour monsieur le représentant, ce sera du rouge ou bien du blanc? N'ouvrez pas votre mallette, c'est l'histoire de faire Cosette. Le camion vide, c'est urgent, le cortège des enfants. Quelle rangée de pont derrière, ça fera très bien l'affaire. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. On vient régler une facture, comptable est en pleine lecture. Le héros, le dragon, lutte. Patientez quelques minutes. Les formules de politesse, hypocrisie du business. Veuillez agréer, messieurs, bon point entre vos deux yeux. Le sous-chef court affolé, ouais c'est jeune, tout est drogué. L'apprenti qui fume un joint, pas de panique, je le rejoins. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. Dans l'enveloppe du nouvel an, à chacun un chèque en blanc. Et on fait le pont, j'y tiens, oui jusqu'à la Saint-Dinglin. La secrétaire qui me téléphone, ma petite poète comme une rougeole. Surtout restez auprès d'elle, je fais livrer les caramels. Un rappel des fournisseurs, tous des requins par ailleurs. Grand besoin d'argent liquide, qu'on rondonne les litres vides. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. Bossé par ce grand soleil, laissons cela aux abeilles. À la poste, mon placardé, allez tous vous promener. Surtout soyons inventifs pour rester compétitifs. J'ai le brevet et j'ai dû battre la tasse avec son aboie. À la maison, un bon père, mais un traitable affaire. Je ruine mes meilleurs amis au jeu du Monopoly. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. Conseil d'administration, pour aucune opposition. Dès maintenant, j'introduis la semaine des 4 jeudis. Des patrons, c'est acabit, n'est-ce guère qu'en paradis. Ceux qui ont pignon sur rue, ont la poigne et la rondure. Y'a un truc, faut pas rêver, et je vais vous le dévoiler. Je suis mon propre patron, dans une boutique à chansons à Jackie. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. J'ai trouvé un patron, pas trop, pas trop, pas trop con. Trouver un patron, c'est... Bon, c'est pas évident. Il y a un syndicaliste m'a dit ça n'existe pas. Mais, bon... je pense que... Ouais, en tout cas, trouver son propre patron, comme dirait... comment ça s'appelle Yvette Poletti... Rosette politiquement correcte, voilà. C'est... voilà. Trouver son propre, son patron intérieur, enfin, c'est possible. Mais aussi, ce qu'il faut trouver, c'est un peu d'argent, un peu d'amour. Beaucoup d'amour. Chanson écrite à 17 ans, puis comme l'amour est venu me visiter, je l'ai ressorti, voilà. Comment ça va bien? Je sais pas comment. Elle est à toi, ensemble. Alain, accordéon. Oh.
sou et de l'amour pour profiter de la vie qui court. Juste un peu de monnaie pour un morceau de pain, quelques copains bohèmes pour une goulée de vin. Un peu d'argent, beaucoup d'amour. Et puis du temps pour les beaux jours. Du temps, de sous et de l'amour pour profiter de la vie qui court. Un rayon de soleil pour se lever matin, sa bonne étoile au ciel pour se coucher serein. Un peu d'argent, beaucoup d'amour. Et puis du temps pour les beaux jours. Du temps, de sous et de l'amour pour profiter de la vie qui court. Et ma main de la sienne, il n'arrivera rien, car un bon vent nous mène par les quatre chemins. Un peu d'argent, beaucoup d'amour. Et puis du temps pour les beaux jours. Du temps, de sous et de l'amour pour profiter de la vie qui court. Renaud m'a dit que c'était une chanson engagée, parce que Renaud a dit que enfin, les temps qui courent, une simple chanson d'amour est une chanson engagée. Même faire son jardin est un acte politique.